Roztomili ludkowie, witam was pięknie. Z tej strony tradycyjnie niezafeshabilitowany profesor Niklaus. Mocka ludzi pyta mnie, jako specjalisty, w zasadzie od wszystkiego, to znaczy tyż od spraw, jak to się go do sercowych. Piszą do mnie takie maile a briefy: Niklaus, tyś jest taki szumny Karlus, taki gryfny synek, ty poradzisz nam pomóc. I słuchajcie, dzisiaj się pogodomy roztomili o takim temacie, jak się poradzić z babami. Dostał od jednego z widzów w potrzebie taki oto brief. Roztomiły profesorze Niklausie, mam taki problem. Kej ino wrocą ze szychty do dom i chca się dychnąć, moja baba zaczyna na mnie ryceć. Godo i godo, a gęba jej się nie zawiero. Próbował prośbą, próbował groźbą, nic nie poradza zrobić. Proszę cię, jako specjalisty o pomoc, Hilfe, pozdrowiam cię piknie, Achim z Kędzierzyna. A taka prośba, ludkowie, nie mógł pozostać obojętny. Bez toż, abych mógł wam wytuplikować, jak to się poradzić z babą. Co to za baba by nie była? To musimy pierw zacząć od podstaw i powiedzieć się, co to w zasadzie jest baba. Bez to, że roztomili, z czego się składa baba? Baba, jak każdy człowiek, wiem, to może być zaskoczenie, mogowa, na tygowie mo włosy, mo jeden ślip, drugi ślip, mo nos i ta gęba i reszta baby. Wyforstelujmy się taką sytuacją, jak u wspominanego Achima, że ta baba godo, a gęba jej się nie zamyka. Tyś cały dzień przy tym telewizorze, piwsko w ręku, beben wypięty i nic nie robi, tylko chleje. Sytuacją, jak widzicie, moc nieprzyjemno. I na taką przyleżitość mamy roztomajte werkzeugi, ale ja proponuję metody najbardziej proste, a co za tym idzie, najlepsze. Ja na takie coś proponuję taśma. To może być taśma szkotka, to może być tak zwany izolerband, albo najprostszą, przeźroczystą taśma, którą dostaniecie w każdym jednym sklepie. Dejmy na to, że ta baba duż rycy. Co, znowu u tych kolegów byłeś i wróciłeś nabimbany? Ledwo chodzisz! Ledwo chodzisz! To twoje życie ma wyglądać i zaraz pewnie pójdziesz spać. Jak widzicie, nie ma jeszcze idealnie, stosujemy drugą warstwę. Zaraz pójdziesz spać. Pójdziesz! Ty wejdź do kolegów i będziesz robić. Ostatnia poprawka. Cóż mogę chłopcy więcej powiedzieć? Nic prostszego. Nie dziękujcie, styknie jak ustawicie tam łapka do góry. Tela, czymcie się, chowcie się i jak to gadają, niechaj żywi nie tracą nadziei. Pyrsk.